Oops! Kalintian ay sa kadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, kumutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga Joke Time na. Don't forget to like, share, and subscribe. Naisyaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Ay, kanami lang ah. Lola? Nano ka? Nga nagakadlaw ka gidaw? Grabing tikang sang tiil mo apo ba? Daw sa katre ka lang eh. Di kay plywood ang balay tala. Siyempre, ang tunog amo niyo. Na, amo nang tunog siyang tiil ko. Nalipay ng abi ako apo. Nga alahaw? Nag-chat sa akon si Lolo mo Milo eh. Dali na lang di sa kuno mabalik. Ay, tuod? Oo. Nasidlaw na sa kuno sa akon. Kag hambal sa akon. Malagaw kami kuno ka pwede na makagwa ang mga senior citizens. Ay, abaw. Wala man na problema, Lola, ang paglagaw ninyo, ah. Ang importante, vaccinated ka mga duha ni Lolo Miloy. Oo. Ako gano'n naka-first dose na ko. Pero si Lolo Miloy, ah. Wala pa gano'n ibisan first base sa akon. Pero mapabakuna to si Lolo mo Miloy para makakadto na di siya sa akon sa balay. Kabalo ka, kalayo sang lugar ng kadtuan niya. Sa din siya nagkadto lahaw? Sa ila ni Lolo eh. Ay, baw. Baw, grabe ba? Amo na ng edad ni Lolo Miloy. May lolo pagid siya? Oo. Nagkadto to siya kay nagka-problema ko no si Lolo ya. Nga ako no lahaw? Si Lola ako no Nag-ano si Lola yala? Nagbata. Sobra na ng sugid mo, Lola ya. Joke lang na po Sige na, lakat na to. Pag module na to kay chat kami ni Miloy ko. Migo Noy. Ano migo toy? May pamangkot ko bala sa imo. O sige, pamangkot Ari ang pamangkot. Ari ang sabat. Wala pa ang pamangkot. Wala pa man ang sabat. Ano ang taas sa tatlo? Bus, barko, o kung eroplano? Ate, ang taas sa tatlo, migo toy? Ano? Apat eh. Aring pamangkot ko, ano ang tawag mo sa karabaw nga nagasaka sa babaw lobe? Ano? O, anong tawag mo sa karabaw nga nagasaka sa babaw lobe? Ay, anong tawag sinabi mi Noy? Siyempre, baw, sagad-sagad ba? Maayo pa siguro mi Noy. Maupod ka sa akon. Sa din na makadto? Makadto ta sa birthday. Aw. Birthday subong ni Tita Lenny. Makaon ta tulugaw. Hindi ko Kaya ni Mama Malakat kami kuno sila ni Tito Bongbong. Ha? Mano ka mo to silang Tito Bongbong? Makaon kami tuya kuno litson. Wow. Oh, grabe. Ati, maupod na lang ko sa imo, mi Noy. Ate, sige Ay buwas, maaga pa ta. Ngahaw. Kay may pobra to sa akon si Choy Isko. Ano? Oo. Baw kanugon ba? Maupod ko tani. Ngaw. May training kami binitito Mani eh. Baw, maayo kami tricycle na nga nag-abot ho. O man,
Mayo lang kaya rin na si Tito Pengo. Dirita masakay ah. Ayos larga. Masakay ka mo? Ha? May plete ka mo sa akon? Tito, sukta lang si Lolo Ilyong. Aha. Kadamo na siyang tao sa mall ba? Namigid man gali kung damo na nabaksina, no? Kaya mga tao, makalagaw-lagaw na. Bisan diin lang may makita na ko nga nagalibot-libot. Bao, kabay pa nga mag-amat-amat na kami balik sa normal ba? Kabay pa nga mangin maayon ang amon pagpangabuhi. Ay. Ana. Uy, sino na ho? Ana. Uy, hala, siya Turni Pulding. Lolo Ilyong, mayong adlaw sa imo. Uy, Atorne, mayong adlaw man sa imo. Kamusta ka na? Grabing yuhom-yuhom mo ha? Kabalo ka naman nga. Basta makita ta kagani, gayohom-yohom gid ko. Uy, nga aman Atorne haw, nagwapuhan ka sa akon? Nadomdoman ko ang kuring ko sa balay. Ay labay man galing akon Atorne Pulding. Di, kamusta na subungang imo nga pagkaabogado? Away man sang problema. Bisan paano, damo man sang kaso. Damo perde. Ha? Naperde mo sila? Naperde ko. Sige lang Atorne Kay kung subong perde ka, may mga kaso man nga daog ka? Amo gani, depende na sa ebidensya. Pero, Atorne, dumi kaanggid ka blatingog. Sino? Si Noy-Noy? Hinablos ko na. Aba. Abay ko anay kung sinong bisita ko. Ikaw gali, mas kubado? Oo, Rose. Pwede ba ako makasulod? Pwede sulod lang di Tiyo, Ara, nabrihan ko na gamay yung portahan sige. Isira ko. Nga do ka temprano, basta mo mas kubado. Anong kinanglan mo gidaw? Rose? Kamusta nang ginhambal ko sa imo sang nagligad? Ang din ginambal mo man? Ang ginambal ko nga, in love ako sa imo. Bahaw. Ato? Oo, Rose? Sorry, Miss Kubado Ha? Pero matuod. Ano, Rose? Kukuan. Matuod. Di na pagpadugaya. Iambal na lang. Masakit ini pero kinanglan niambal ko sa imo nga wala ako sang luyag sa imo. Ano? Wala kagit galisang saluyag sa akon. Nagibi kagit Miss Kubado? Oo tungod sobra-sobra ang gugma ko sa imo. No, hindi ko mabaton. Mas Kubado, tama na inang ibi Nagatulo ng luha mo sa dulunggan mo. Rose, kung wala ka luyag sa akon, paano na lang ako? Ambot si Moy ay. Oy, mas kabado. Sino ka? Ha? Si Tito ko naman, Noy Tiyo mo? Oo. Mas kabado. Kay bala ako.
nga malawig na ang pagpangaluyag mo sa hinablos ko. Pero wala ka na sang mahimo, kay wala ka na sang tsansa sa iya tagipusoon. Ay, agay sakit-sakit. Pero Rose, hibalua sa balatyagon mo. Basi may ara man ako dira sang party sa tagipusoon mo. Kung ako sa imo, mas kabado, isa lang ang himuon mo. Ano? Puli ito.